Vado? Spostati un po' più qua perché c'è il batacchio della piccola. Oh. Oh. picola.